Villa, kamu kemarin dapat THR kan pasti? Dapat berapa banyak? Hitung dulu bang, aku gak hitung soalnya. 10 juta ada? Enggak. Kita coba menghitung THR Villa. Banyak nih bang. Kita hitung dulu. Dari 100.000 ada berapa? 100 100.000? ada satu. 100 ada satu, oke, taruh. 20.000 ada 1, 2, 3, 4, 5. Oke, 20.000 ada 5, berarti ini ada 100.000, 100.000 lagi, oke. 10.000 ada 1, Ya. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Wih, 120.000, mantap. Ibu ada 5.000. berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,